Sangat keren, sangat mantul-mantul sekali. Wadidaw, lihat. Wadidaw, kita menemukan lagi teman-teman. Lihat ini apa teman-teman? Wadidaw, ini sepertinya wow, ini mobil angkot teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Mantul, mantap, mantap, mantap. Betul teman-teman. Wadidaw, wadidaw, warna hijau. Wadidaw, lihat masih kotor penuh dengan pasir teman-teman. Wadidaw, wadidaw, kita kumpulkan. Wadidaw, sangat mantul, keren sekali. Wadidaw, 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 wadidaw. Lihat ini teman-teman. Wadidaw, kita menemukan sesuatu. Apa ini teman-teman? Wow, lihat ini. Wow, ini mobil tank teman-teman. Wadidaw, lihat kita menemukan dua mobil tank. Lihat masih sangat kotor penuh dengan lumpur teman-teman. Wadidaw, wadidaw, keren sekali. Mantul, mantap, mantap, mantap. Betul, kita kumpulkan lagi teman-teman. Wadidaw, mantul, kita cari lagi. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, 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 lihat mantul, keren sekali. Wow, lihat ada kereta api teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ada dua warna. Ada warna hijau dan juga warna merah. Keren sekali, mantul, mantap, mantap, mantap. Betul teman-teman. Lihat, ada kereta api, keren sekali, mantul. Oke, kita kumpulkan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, sangat keren. Kita mendapatkan mainan banyak sekali teman-teman. Wadidaw, lihat ini teman-teman. Wadidaw, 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 wadidaw. Mantul, mantap, mantap, mantap. Betul, kita menemukan apa ini teman-teman? Wadidaw, ini truk tangki teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ada banyak sekali. Wadidaw, ada 3 warna teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ada warna merah, hijau dan juga warna kuning. Ini sangat keren sekali. Wadidaw, wadidaw, kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, lihat masih sangat kotor penuh dengan lumpur. Wadidaw, wadidaw, kita taruh sini dulu teman-teman. Wadidaw. Wadidaw, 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 wadidaw. Lihat ini. Wow, keren sekali. Wadidaw, wadidaw. Ada apa ini teman-teman? Lihat, ada rodanya 1, 2, 3. Wadidaw, ini sepertinya